Эдэр суруналыыстар республика Ил Дарханын Егор Борисовы кытары көрүстүлэр. Бүгүн республикатааҕы медиа кииҥҥэ Саха сирин араас муннугуттан саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Хотугу сулус биэриитин эдэр корреспонденнара уонна Кэскил Юность Севера хаһыаттар эдэр суруналыыстара муһуннулар. Билэтэн эттэххэ, бу тэрээһиҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Саха медиа саҥа пресс-киинин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Саҥардыллыбыт киин икки павильоннаах студия уонна пресс-конференцияны ыытар саала. Егор Борисов бастакы тэрээһин оҕо көмүскэлин күнүгэр сөп түбэспитин бэлиэтээтэ. Кини аан маҥнай ураты конференцияҕа кыттабын диэн эттэ. Оҕолор ыччат сайдыытын, үөрэхтээһин боппуруостарын сэргэ, бэтэрээннэргэ көмө, литература сылын, аан дойду кризиһин туһунан уонна даатын боппуруостар биэрдилэр. Аан бастакы ыйытыы Ил Дархан оҕо эрдэҕинээҕи баҕа санаатын туһунан буолла. Тыа хаһаайыстыбатын техникатын инженер Михаил Михайлович бүтэрэн бэйэм баҕа санаабын толорон турабын. Ол иһин мин эйиэхэ этэбин үөрэнэ сылдьан баҕарар специальноскытын ыллаххытына олоххутун улахан хардыыны оҥороҕут. Онон мин сыалбын сорукпун туруоруммут сорукпун толорбутум диэн бүгүн аҕастык этэбин.